Канал Алимы Шамильского района представляет. Динан букӀана гьадун, Буликов кӀудияв Бадур афандиясда вукӀана. Цинги гъос, цинги дида тӀаде къалеб букӀара, цинги Шазалиябир таби абун, цо кӀиго-лъабго сон агиана гъодин, кӀиго-лъабго батӀияб мажлисалда тӀадкъалаги вукӀана дос. Цо дидаго, дунго жолгьунги вихьичӀого, дун гьелъие мустахӀикъав гьечӀилан абураб жоялъ, цинги гьадин чӀун-чӀун вукӀана цинги. Ахиралда лъабго сон ана гъодинан, цинги оба СагӀид-афандияс дос абун бачӀана гьаниса, гӀадамалги рачун, дун вачӀайила гъове абунха. Гьанже ана дове, цинги нижер кигӀан дагьабги лъай-хъвайги букӀинчӀо цоцазда бугебха. Цинги хӀатта дица хъизаналъ гъосул тӀахьал цӀалулеб мехалъ, ав гьанже те гӀела абун абулаан досдаха, цо досдехун ракӀцӀай лъугьизе рекӀуха. Гъосул тӀахьал цӀалулагоха. Гьединцин абулеб букӀана, те гьанже гӀела абунха, цо ракӀалде гъосулаб жо ракӀалда цӀикӀкӀун лъугьизе рекӀун. Цинги гьединан анаха, дос цӀехана кин щиб ккараб. Цинги бицана дица, гьадин букӀанаха кӀудияв, гьадин тӀадкъала букӀана цинги, цо дидаго гӀайибги чӀван, гьалъие дун агьлулъун гьечӀо абураб жоялъ ракӀалдаги щиб гьабун, дица гьабичӀого букӀанаха доб. Гьанже дос абуна, бегьулеб ананилла дир вас, дицаги телаанила гьеб абуна дос. Гьединанги нижер цоцалъ лъай-хъвай букӀичӀоха. Гьанже гъодинан щиб гьабун, досги тӀаде къан витӀана дун цинги, цо лъабго-ункъо моцӀ ана, гьаб Ражаб-ШагӀбан моцӀ лъугьун хадув, гьанжеги вачӀана гъов мадрасаялъул бетӀер дун ахӀизеха, шавалалъул 5 абилеб къо букӀанилан ккола хадуб. Цинги гьанже аги щайда дун ахӀула вуго абун, сири щвана дидаха. Гьабизе жоги тӀагӀун, ахӀун вачӀун ана цинги дове. Гьанже гъоб накъшубандияб жо дида тӀаде къазе ахӀаравлъун ватана гьадун. Гьанже цинги дун агьлулъун гьечӀоха кӀудияв гьелъие абун, цинги дун гӀодана, цинги довги гӀодана дун гӀодидал, цинги гьадинан кканаха, гьебги тӀаде къан витӀана, лъабго-ункъо моцӀ гьоркьо ана, Шазалияб цеве малъун букӀана. Цинги гъобги тӀаде къан витӀана дос, гъодинан кканаха, гъосулгун гьединанги лъай-хъвайги букӀичӀо, цинги гьасулгун букӀанаха, дов авлахъалда вукӀидалха, дун магӀарухъ вукӀидал, гъодинан кканаха гъосулгун. Гьединанги лъай-хъвай букӀичӀо досда, досулгун бугебха. Гьанже гъоб щибха букӀина, гъосул, цинги гъосие бокьулареб заманалда тӀаде унгуртӀи. Цинги гӀемерал чай унан бугеб мехалъги инчӀого, цо адам гьечӀеб мех цӀехон аги анани гурого, гъосие хӀал бугеб жо гьабичӀого. Гьадинан ниж Болихъ араб мехалъ, гъоб Бадрудин афандиясул чӀужуялъ абулеб букӀун буго, Мансурил МухӀаммадги гьесул чӀужугӀанги цинги мугъ берцинал чагӀи гьечӀин абулеб букӀун буго дос. Халал гьечӀого нахъе унел рукӀарал къайда буго, нижедаги лъалароан дол. Додин абулеб букӀун буго долъ. Цинги гьединан гъосие бокьулареб заманаялда инчӀого, цо халат баккун чӀун, гъосие чӀалгӀезе гьабичӀого, цинги тӀарикъаталъул гурел жал рицичӀого, цинги къваригӀел суал-жаваб, масал, шаргӀалда цӀехезе бегьулел жал устарасда цӀехечӀогоха, тӀарикъаталъул жони бицилаха, чара гьечӀеб жо лъидал. Дуниялалъул жал гьедин букӀулеб буго, гӀемерисел абизеги бегьила, цинги цо чамалиго суал бугел ратула чагӀиха, жудор, цинги додин буго, гьадин буго абун, цо тӀарикъаталда гьечӀел жал, цинги дунявиял жал цӀехолеллъун гӀемер ратулел руго чагӀи. Гьединал жалазда цӀуни букӀилаха, гьесул адаб гьабиги гьеб бугоха, гьесие бокьулареб мехалдаги инчӀого, цинги халат аскӀо чӀунгуртӀигиха. Бищун лъияб жо адаб бугоха, адабалдаса гурого муридасе бетӀергьанасде гӀагарлъиги букӀунаро, цинги устарасул адаб цӀуни гьеб бугоха лъие бищун кӀудияб жо, тӀарикъаталда жаниб. Гьев вокьи, гьесул адаб цӀуни, Аллагьас кьеги хеб, Аллагьас кьун гурого букӀунищха, букӀунаро. Гьанже гъоб гьадин ккана, гъоб цо, гъоб ижаза гьабиялъул хӀакъалъулъха. Дица абуна досда, валлагь, кӀудияв, гьаб жо гӀурмиялъ дида ракӀалда хъатӀичӀеб, ракӀалда букӀичӀеб жо кканинха, кӀудияв, гьаб, абуна дица. Гьанже абуна дос, гьеб дила дир вас гьедин хъатӀарав анани, гьеб букӀулароанилаха, абуна дос. Цинги гьедин кканаха, гьелъие цинги къачӀаравлъун дун вукӀичӀоха, щибха гьабила. Гъодин ракӀалда кканани, гъоб букӀуларо абунил абуна дос цинги дида. Гъодин гӀурмиялъ хъатӀичӀеб жо кканинха, кӀудияв, гьаб жо абун дица абидал, доб абуна дос цинги. ХъатӀарав ани, гьеб букӀулароан дила дир вас. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.